Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Matijong ni Paing Kora Pho Arni NKBA Arlo Amondoli Lang Herang Baptist Church Amondoli along Christmas Ajay Mek Dengpon Mai Kachari Ponabang Maypi Beauty Pangchopi Pensi Mai Chari Pon Mai along Alohiaman Pen Kachetong Nun Iem Lunsing Teron Lapen MLA Dorsing Ronghang Achor Sabina Teron Piatumta Bangswa Mai along Chetong Dun Mai Cheng Chiangko PNRD pen ki pipon char saphan toilet mate barpi barso ke doji aphan kikim patang ponsi em lunsing teron lapen MLA Dorsing Ronghang Achor Sabina Teron piatum pensi kang puasai dengpon lapen latumbang hini pen Christmas akardom pipajir pon Mayalong jisu amahang ke thek aning karong pen bihek au sumar pen arnamalam pupon lapen Mayalong jisu amahang ke thek alam assistant pastor thong teron pensi thanpon Kasi hempu Yesu ke inut imesen kang thiljil tapen rada long leche papi hek abang fu kusi teni kachi ni pon kasi pini ini tum ke troya tum an sitame alangli kapin khat tapen alangli tamon thipon mate rat ke lakpon kaso ting anutin na bang putin ta mathapon ang iba kusi dili ta mathapon angbong ta ke plang ta du kiduk ta du Iplang abang tak itu ke pangrapo nai, reng rape nai, edit hebang pun nai, colong rape nai, pula so bangsi itu anu tinta cemat hapon nanti. Kasi tunai ngasengkan sitame naletung ning tang sampai ni panang hang kono, nili sitame ladak ang cetong dulu, nang cetong pun pen naletung nang cuning rilo, toilet abang nangji, pula so hang ni kan abang ta boundary wall, lapen gate ta nili nang pipon lo. Kasi la so si Kecap lapen kikim lapen kapatang so kang pui tum rati teklong from lo nasadak mohon adang ni ku polo nono bangke kang pualam thi ko hisam ni deng polo kasi pini la so toilet ketang pon pen ilihin pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong ahin pen mati nili pen cenglok pini la so toilet pangke kang ku pon lo kusi taklang lo rarakan Matijong ni Paing Kora Pho Arni West Karbi Anglong Badong along Iru Rangsina Sarpo aphan Archupon Labang Swamaya long Alangli Kurusar Baliram Derapen Horbong Arnam Lapen Lama Sitami Pangjarpon Iru Rangsina Sarpo Komatlo Nangli Chini Lapen Than Igji Rangsina Sarpo lake Karbiakhe Luntomo Akuru Sarpo mate Luntomo Arnam Pule Pudam Sita Hingnone Badong rong sopia long sitame Karbi hong hari adhora mamaya tumpen patir piponsi iru rangsina sarpo aphan karcho amai pachi tondon pen pining anki phong pli angdeng kechok talon pon iru rangsina sarpo karcho along vokan hai hui sitame mesian pusi kurusar baliram dera pen than pon bangso long hamren fishery chairman pen chenglok self help group rongarak lapen rat atum chetong donsi bangso karcho pachun pon Samelangso mini stadium along Samelangso H team lapen Karbi film artist atum friendly football match pathupon. Nipaing korake thom arni Samelangso mini stadium along Samelangso H team lapen Karbi film artist atum friendly football match pathupon. Bangso football ke pathu ke pater pipon lake Samelangso Sport Association Kongchonbang Gulab Kramsa Lapen Meipu Bidya Singh Tiso Atumsi Chepatir Piponsi Bangso friendly football match Arnisi Kepathu Ponalong Samelangso H team atum aphan Karbi film artist atum Chepahai Ponlo Lapen Kehai Anong e Suri Cap Lapen Kerem Anong e Suri Phoansi Piponlo Lapen Trophy Sitame Pipon Samelangso Arad atum tame Kelang Aliralon Chipidun Lapen Bangso Kepathu Pon lake Ove Kemi atum aphan Kepathu Anat Kengkam Kepaprang Dunja Phansi Bangso football pathu pon Lapen Arnisia Parman Winter One Day Football Friendly Match 2021 Samelangso Mini Stadium along ke pathupon ing samjen pen pachun pon Samelangso pen longba morning di Karbi Anglong News foreign country bang tiang kita thek on sports lo swimming lo chat kami ke karbitung talent do si tum dak togati wala lahalo de lahalo ta sumatum
মানে আমি itu patu pelai ni pine meeting no pilo mundul bang bete ilham meeting sa artist ma ko artist ma kam